Ilitum kachinghon a-CEM, ante Doctor Tuliram Ronghang ilitum along nangle-iklo, alangli along. Team Karbi Anglong abitung atum sitame nangdun-iklo, lasi kadokave ta si team pen. Bichar dari satu satu. Alangphan akengtham along hele amu rukroklo. Bonsita alangliphan abangke chepajok plotlo. Alanglisi, alangli son thakthak Doring Leng pu abangphu aphan chepajok dunlo. Mohen Bey aphan ke aphu alongsi hele amu kero ajok alangliphan damjuije pusita nonputa choklem thekthe chodam thekthesi dokoklo. Alangli bangphli, alangtum bangphli abangke halaso arni akesung along pen apran kachepajok dun atumlo. Lapen Ken Ronghang pu abangphu aphan ke Bokajan, Diphu, Guwahati anta keso langdam longlang. Bonsita kopai kelangno pen ajok alangliphan abangke pajok pon-edetlo. Lasonsi laso ahut rong asar pen bangkre-sirkep atum abangke rong asar atum ahem arlosi adai avepin pen uphoi-et Kuki Okchongpran atum arideng along pen apran damjuilo. Pini thek pen la-ansi neli arju. Deng, bangkre-sirkep apran kedam alamo. Arni 24/3/2024, 2004. Komatsi chiniji pini helo netum kithi nangji arni pu. Adap the-ang prin prele. Apor rong asor thurjai an benang. Kethur dam muchot atum ke ahem sa chodang klok anvetlang. Inut banghini atum ke adap phrang langhe lang kachingmur dam damjai aporlo. Laso apor ke maduta ahem pen chete rek relang. Adap porphai phor achitim apor non Dillai chelengpet atovar anat pen Kuki Okchongpran asong atum nangche-ingtoisi rong nanglut pen adon tin atum aphan ta nangthur bom vangbomsi arsikjit kachingvaiji alam do pura adon tin pen sar, adon tin pen ta sarmar anglok akesar Hemaripo atum aphan an pavang-etlo. Latum angbong inut abang Karbi atum, Karbi alam ta thek lapen Karbi alam pensi hang pamelang. Non anke kadokave ta vanglaplo di pu arjusi rong asor ta vanglaplo pu thakdunlo. Laso kanghong esek secret ta eso so pisi pamonglang. Laso aphi alangtum methang ri amethangsi rong asar ahem arlo lutdam pen kadokave nokek nopak doma avema pu chelang pame aphisi rong asor atum aphan ha arlo anle chingvai dam nang pu pon ruplo. Okchongpran atum pen rong asor aphan Laikot atovar, Murkhang anat kache plat atovar chinima pu arjulo. Laso ahut kethitang Ren Ingti, Ren Ingti pu abangphu chini pu thakdunsi, lapen laphan ponlo lapen tovar thandundet pen kithitang Ren Ingti aphan ke hadak amatsi abop. Ren Ingti abang dolang, non iphu abang lahai dolang, tame laso kepon abang ke Dhonsing Kro aphansi pon, Sabura aphansi pon, laikot atovar kejapon, nangjadun tha pu kehangpon ke Dhonsing Kro, Karlitang Dhonsing Kro aphansi kepon, non la Ren Ingti abang ke dolang, non itum alongsi do, alangli abang ke. Dak abangsi ladak asabo pini lo. Laso aphi kithitang Dhonsing Kro ke inut kesar muchot abangphu hongdamlang, barpi barso dodamlang, ho sar atum pu choningri aret ajok laphan abang ke tumponlok amatsi ha arlong ajo anat pondetsi nopak pen thuboplo. Laso aphi ok chuprat Kuki atum pen nangtum kopi adhorom si kerimlo pu ta rong asor aphan arjulang. Laso ahut rong asor atum ta netum ke aron barim chorkli chophiyo aron si rimbomsi chethakdunlo. Laso ahut anke rong asor atum chini pamelo pini ke netum pini akesung pho. Laso thakdundet pen ke rong asar akomat abangphulo pu arjusi rong asar aphan inghoi along pangni pamesi hele pen aboplo. Lasonsi itip vet hem arlo kedo bang 23 aphan ta aplaplo. Laso ahut Sotro Ronghang pu abangphu. A Kuki atum, ilitum Karbi akhei aphan nangpangrum paka rong asar ahem nanghang paka amat bang 19 aphan apran adim along ma apran endetlo. Lasi aphrangsi neli hala apran ke-envek abangphu atum helikot asong atum aphan neli ahin pen ning aklong pen alangtum aphan condemn lo, pimrem lo. Lason ajutang Karbi Anglong avedet nangji. Lason mo non aphi tame Karbi Anglong lason aphurkimo abang ke ilitum aphi chethan longledet nangji aphansi neli Hemphu Mukrang Bira Singja aphan arnam ahirjume chohanglo. Lasi hala bang 19 atum adai kavepin pen laso pirthe pen kedamnang abangphu bangphi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen aphrang pilo bang 16 atum aphan lakh 3 3 pu. Lasi ako neli kipi ke lakh 5 5. Lasi hala lakh 2 2 ta ako pithupo. Lapen anparta bang throk atum abang ke longlepin lang pulo. Lasi hala bang throk atum aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council pen ako neli non chiklo jon angbong pen alangtum aphan kipi kapajirji aphansi bor-i ponpo. Lapen anparta me dak Sarpo Teron arong pen an longle kelongle atum do-olang. Porthimi akemang along ta alanglitum dak bipham pidunde. Lasi alangtum aphan ta kedo-an ladak amethang alongle an abang ke akejoi pen longle patta kipi pon-etji aphan chiklo jon angbong neli dak pangdak ponlo, alangtum aphan ta pi ponpo. Kethom abang ke dak hala dak Sainik School pen ladak Sarpo Teron arong an abang pen mesen atovar, jate national standard atovar laso katiarji aphan ta neli Chief Minister pen chingvai chingsai pensi special package pen sita bonai aphan bor-i ponpo. Lapen anparta me labang 19 laso pirthe pen kedamnang atum aphan kachikimo adim, akundin aphoto dote lake photo si biat po seta photo longle pulote kachikimo adim alangtum akundin dak bang 19 atum aphan anong-e dak som ponpo Karbi Anglong Autonomous Council pen. Lapen anparta me dak prapjin pen Langvoku along dak Sarpo Teron arong dak chiri 414 do, 400 bighas. Laso longle along abangke Sainik School sanction lo Defence Ministry pen. Lasi ladak prapjin pen dak kam kechengji aphan April achiklo angbong nong isompo lapen akam ta pangchangpo lapen ke ningkan hini angbong laso school, Sainik School kapetangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen otdunpo lapen kapetangji aphan bor-iponpo pusi neli rat angno pini jaiponlo. Kesung kepho ahem atum aphan kereng avarsai aphan pini. Kesung kepho atum aphan ke dak Sainik School dolo pulote alangtum aphan ke top priority lo, number one priority latum aphan kereng avarsai dak piponpo. Ladak local MAC ma EM Karbi Anglong Autonomous Council Surjya Rongphar pen chingvai chingsai pen dak mama phovek phovek atum aphan, halatum adon arap aphan ke dak voreng avarsai kepiponji aphan Sainik School along dak amethang ahem tikup, amethang alongle adung ladak kepiponji aphansi bor-iponpo. Thenobe arjapsi, longri longpat chinghonsi, pran mui kachipin. Thelepo 24, thenobe arjapsi, longri longpat chinghonsi, pran mui kachipin. Nat bang aso barpi ron mai ingthursi. Nat bang aso barpi ron mai ingthursi. Kangting arloti donanglo ili. Kangting arloti donanglo ili. Thelepo 24, thenobe arjapsi, longri longpat chinghonsi, pran mui kachipin. Pini chikimo arni ningduklo ili. Pini chikimo arni ningduklo ili. Sakhi melur keponsi ning nangchingduklo pini. Sakhi melur keponsi ning nangchingduklo pini. Thelepo 24, thenobe arjapsi, longri longpat chinghonsi, pran mui kachipin. Thelepo 24, thenobe arjapsi, longri longpat chinghonsi, pran mui kachipin. Pran mui kachipin. Pran mui kachipin.